Good morning, TikTok. Good morning, good morning. Jān Majuro, capital city, Marshall Islands. Kati and Family Adventure, im jej bar rọọltok, and welcome to our channel. Jibboñ in rainin ej juon raan in Bōḷaide, aiboojoj ipeḷaakin capital city, ej Fisherman Day, juon holiday. Ej pād ilo lelōñ ilo kakien ko an Republic of the Marshall Islands. Im rainin ikōṇaan kwaḷọk ta in kōmij kōṃṃane eitōn aolep jibboñ. Ilo awa kein kōnke ej holiday, ña inaaj bōk bọọḷ in nejū. Good morning jān Majuro, capital city, Marshall Islands. Bar kōṇaan bōk iien im karuwainene tok eok ñan channel in an baaṃle in, Kati and Family.